O August ni thanai ba salmeri krak shalo bilekana kotor pati mongpati oi thangmani Bisramganjo amjayo Bisramganjo laharo kok engka Guwahati o air hostess ni training nai tongnai Tiprajwk sikli fa salni chanja jorabo Guwahati ni Agartala airport engai airport ni nagrojalawo bus kawai Bisramganjo bekhak thangi tongmani bai thangnai omthai thai Khlaima thayo fiaba lama majaro samung sidra tangnai yak sulung muluk tongnai borok Khoroksa malkhungo kakha tei bini sitgana ona asugui bono besar basate yak suluk muluk khlaikya private part rogo yak rkha o koktoma nok nukhni bo nok koktoma horma logi no Bisramganjo laharo sogima logi no Bisramganjo amchani lukurok bas gerablakya tei bas malkhungrok sbai sukrok lakya je borok o yak suluk muluk khlaikya bo lama majaro ongkrui torokha naragi maliya paithago asri mantri okro professor dr manik shahani kukrak dagi mumbai romui mankha ayak suluk muluk khlainai Sukumar bonigno romui mankha abni yagulo tini ash hali pati mongo je rok bas malkhung sabai sukrubnai or patirenai o koksilcha mongo hapone sebok khanai Khoroksa Sunjib Deburma mungoi Romjakkha hasiri mantri okra professor dr manik shahani krak yakri semung krak dagi mumbai Bisramganjo ni a pati mongo kringjak rokno tabu rutuk tongo police abni bisingo Khoroksa Romjakkha Sunjib Deburma mungoi Khoroksa Bishalgoro thana police o nachir mongo tabu ongkhorjak bas malkhung khobe kubuni malkhung rok je rok sabai sukrub khlakya a sabai sukrub khlaithani bo kringjak rokno tabu rutuk tongo police